Suspect, alam daw lumihan pero naligaw. Suspect, karaniban pero nagpapaulan. Lakas ng ulan, no? Lakas ang ulan, no? Lakas. Next. Go. Suspect, kanina pa naglo-lollipop. Kanina pa daw naglololipap. Suspect. Tapos na ang bagong taon, pero napakamatok pa rin. Sample. Kaya kayo ko na. Si Sunod. Si Kasi. Joy, sayang din si Kasi. Go. Sabay. Wait lang. Ulit. Okay. Shortcut daw, pero malayo naman. Suspect. Shortcut daw, pero malayo naman. Gusto lang mag-long ride. At nanginginig pa sa... Basang-basa ng pawis. Yan ang shortcut. Wala na. Kaya masuspect. Ate Joyce. Ate Joy, Nagbibidyo, nagbilang pa naman sasalita. go. Dali. Oh, bili. Oh, lahat nga nagsuspect. Ikaw na. Oh, game. May sanlay. 1, 2, 3, go. Okay, ako na, game. 2, 3, go. Suspect. Matagal kumain, wala mang boyfriend. Agoy. Pampakulot kita yun. Abi, may libre ko. Nilibre ka na daw ng isang kulot. Wala. 3, go. Suspect. Mukhang suspect. Okay.